La uçağım kaçtı la. Neyse. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Bir 22 Nisan Pazartesi sabahından günaydın. Şimdi birazdan bu dorseyi alacağız. Çatalca'ya doğru yükleme yapmaya gideceğiz. İngiltere yüklemesine gideceğiz. Şu an şeydeyim. Bizim depomuzdayım. Anadolu yakasındaki Tuzla tarafındaki Sabiha Gökçen Havalimanı'nın yanındaki depomuzdayız yine. Şimdi bu dorseyi takacağız. Karşıya Çatalca'ya gideceğiz arkadaşlar. Yaklaşık kaç saattir unuttum şimdi. İçi silindi doğruya. Yaklaşık 60 saattir Asya'm dinlendi. Ben de dinlendim. Şimdi artık hafta başladı. İşe, eğlenceye ve işkenceye devam. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız. Hortumları taktık. Elektrik ve hava bağlantılarını taktık. Şimdi ayakları kaldıracağız. Şimdi arabayı yol seviyesine indirip plate'e oturtacağız. Plate'imiz şurası oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi geri geleceğiz. Dorsal ve çekiciyi bağlayacağız. Şöyle daha iyi görmeniz için telefonu yere koydum. Ve arkadaşlar şu an bu dorsemiz boş ya, yüklemeye gideceğiz ya. Yüklemeye gitmeden önce mutlaka şu gümrük halatını, şu kelepçeleri, tokaları falan, tenteyi, arka kapağı, lambaları, lastikleri, her yeri kontrol etmek gerekiyor. Her yeri. Çünkü bir arıza varsa yüklemeye gitmeden önce halletmemiz gerekiyor. Ve spanzetlerimize bakıyoruz. Evet, spanzetlerimiz de var. Çünkü yükleyeceğimiz yükte bayağı bir spanzet gerekecek. Aynı zamanda dorsenin çantasına bakmamız gerekiyor. Evraklarına bakmamız lazım. Herhangi bir şey eksik mi diye. Muayenesine de bakalım. Muayenesinin tarihine daha var, çok var. Slovenya dozolası burada. Ruhsat burada. Yeşil sarı kağıtlar burada.
Tırsanın kağıtları burada. Tamam, sıkıntı yok. Çantayı yanıma alacağım. Çekicinin içine. Çünkü buradan çalınır malınır. Biri bir dingillik yapar. İcap etmez. Burada kalmaması lazım bence. Şimdi Ümit abim geldi Almanya'dan. Bizim şoförlerden. Ümit abim geldi. Arabası da şurada ve kendisi de orada. Şimdi onunla bir 2 dakika laflayacağız. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Çünkü onu özledim. Bu arada bütün eşyalarım burada darmadağın. Çünkü daha yeni Dorse'ye bağlandı. Bu mutfak takımını ve diğer bazı şeyleri Dorse'ye taşıyacağım. Öyle arkadaşlar. Yolculuk başlasın. Ümit abi kaçmadan bir 2 dakika onun yanına uğrayayım. Ümit abimi çok seviyorum. 2 yıl önce de burada İkra'da çalışırken biz beraber çok yolculuk yapmıştık. Sağ olsun, çok kraldır, çok da yardımcı olur. O adam oraya girdi, son anda kırmızı yandı, gişe kapandı. Bu gişeleri biraz daha geniş yapsalar ölecekler mi merak ediyorum. Yani ülke mi iflas edecek, şirketler mi iflas edecek, insanlığın sonu mu gelecek, göt taşı mı yağacak, ne olacak yani? Şu gişeleri biraz daha geniş yapsanız ölecek misiniz ya? Şu adam geçene kadar canı çıktı ya. Gerçekten anlam veremiyorum ya. Hiçbir mantıklı açıklaması yoktur bence ya. Varsa söyleyin arkadaşlar ya. Bu gişeler niye bu kadar dar ya? Birçok ülkede böyle ya. Rusya'da zaten tırların geçtiği bazı gişeler bile daracık yani. Zar zor geçiyorduk yani. Kazakistan'a gittiğimde de öyleydi. Çatalca'ya bir 30-40 kilometrem kaldı. Birazdan İstanbul Havalimanı'nın oradan geçeceğiz. 2017 ve 18 yılları arasında İstanbul Havalimanı inşaatında minibüs şoförlüğü yapmıştım. Her geçtiğimde o anlar, o günler aklıma geliyor. Olmadığım masa yok ya. Çalışmadığım iş yok. Girmediğim ülkeye yer kalmadı ya. Ne günlerdi be. Şöyle bir düşünüyorum da yine. Vay be. Nereden nereye gelmişiz. Evet dostlar. Çatalca'ya geldim. Burası Troika'nın yeri. Burada da bir arkadaşım var, çalışıyor. Transbatur Lojistik'in garajının olduğu yere geldim. Şura eski çalıştığım şirket. Buradan önce 1,5 ay orada çalıştım Transbatur'da. O yeni Volvo'lardan falan sürüyordum. Neyse. Niye buraya geldim? Şimdi teslimat yerim buraya yakın. Bir de ön bijonun tekerleklerde sıkıntı var. Araba sağa sola çekiyor. Bir de direksiyon titriyor. Bijonlara baktım. Bazıları gevşemiş. Yavaş yavaş buraya kadar geldim. Şurada bir garaj var. Tamirciler falan var. O yüzden en yakın yer olduğu için buraya geldim şimdi. Öğlen arasındayız. Şimdi vay Transporter, ne haber la? Özlediniz mi beni? He? Çalıştık işte ya 1,5 ay. İyi kötü bir tecrübe, bir şeyler edindik Transporter'da da. Aç dayı aç, kaldır şu tüpü. Tekerleğimiz altımızdan fırlayıp gidecek. Şu tamponu da benden önceki şoför vurmuş. Onu da artık arabasını geri alacak. Ya bu hafta ya da önümüzdeki hafta bu arabayı benden alacaklar. Başka bir tane verecekler, artık o zaman yaptırır ya. Zaten geçtiğimiz hafta arabayı tamire götürdüm. Bayağı birçok yerin tamiri yaptırdım ama burası yetişmedi. Transporter'da çalışırken bu garaja çok geliyordum. Şuraya yıkamaya falan, ne bileyim elektrikçi tamirciye falan çok geliyordum. Transporter'dan arkadaşlar seyrediyorsa da videomu, onlara da selam olsunlar. Yolları açık olsun. Bijonlar gerçekten gevşemiş. Geçen hafta ön lastikleri değiştirmiştim, sıfırlamıştım. Bir önceki videoyu izlerseniz görürsünüz. Ön lastikleri yenilemiştim, sıfırlamıştım. Hemen 4-5 gün oldu. Şimdi bir baktım bijonlar gevşemiş.
Neyse ki sağ salim hallettik. Şimdi yola çıkınca anlarım aradaki farkı. Yüklemeye başladık. İngiltere değil, pardon arkadaşlar. Fransa yüklemesiymiş. Bu şekilde platformlar. Demir kafeslerin içerisinde alüminyum ve cam ürünler. Hafif ama 12-13 civarında. Şöyle şu şekilde spanzet attık. Şimdi arabayı geri salacağım, burada sırtımla bitireceğim. Geri mi? Niye? He, içeri yerleştirme için mi? İçeri yerleştirme için mi abi? Hallederiz da. 3 tane Forte 8 tonluk uzun tren gibi bir şey kaldırıyor. Sağ salim inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Abi ortalı bırakalım da yine. Dur çıkmasınlar, ortalı değil. İki ortalamamız lazım. Çatalca'nın güzel köyleri, güzel doğası. Sağ salim yüklememizi yaptık. Yükümüz 11 ton civarında. Şimdi bu dorseyi götürecek şoförle buluşmaya gidiyorum. Yine Çatalca tarafında bir yerlerde görüşeceğiz. Bu dorseyi ona vereceğim. Ben de onun dorsesini alacağım. Ve onun dorsesinin İstanbul'un her iki yakasında çeşitli yerlerde teslimatları var. Öyle bir değişiklik olmazsa yarın ve bugün o teslimatlarla ilgileneceğim. Ya böyle köpücükler. Ya bura çok keskin ya. Sola doğru dönmemiz lazım şu yola. Dayı dönerim de çok keskin. Ya da dönerken dorseyi takarım sana. İcap etmez. Al 2 dakika ileri. Aferin. Eyvallah. Hadımköy'de gümrükleme yapacağım yere geldim ve bakın ne gördüm. Transmotor'un arabası. Transmotor'da çalışırken şu mavileri sürmek kısmet olmamıştı. Genelde beyaz, bir de gri Volvo'ları sürmüştüm. Bugün 23 Nisan. Çocukların bayramı. Bir zamanlar bizim de bayramımızdı. Kutlu olsun. Bizim diğer araba geldi buraya. Beklemede. Ben de burada beklemedeyim. Çalışma olup olmayacağı henüz tam olarak belli değil. Resmi tatilden dolayı gümrükleme işlemi yapılacaklar mı belli değil. Daha henüz çalışanlar, görevliler gelmediler. O yüzden beklemedeyiz bakalım. Büyük ihtimalle öğleden sonra belki gelip işlemlere devam etme gibi bir muhabbet duyduk bakalım. O yüzden bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok zaten. Bir kahvaltı falan bir şeyler hazırlayayım. Takılayım ben de bir bakayım. Hadımköy tarafındayım. Şimdi Anadolu yakasına, Tuzla tarafına doğru gideceğim. Dayı çekil. Dik bir yokuş, dar bir yokuş ve bozuk bir zemin. Ya değiştirme şu vitesi ya. Bazen olmayacak yerde vites değiştiriyor. Aferin. Mecbur yol vereceksin yoksa sıkışacaksın orada. Şu arkamdaki minibüs sıkıştırıp duruyor. Vuracak şimdi.
Neyse. Şimdi Avrupa yakasından Anadolu yakasına doğru yola çıktık arkadaşlar. Yol üstünde bir kebap bir şeyler alacağım. Ondan sonra yola devam edeceğim teslimat adresime doğru. O dorseyi Gökhan abiye teslim ettim. O da yarın gümrükleme işlemlerini bitirip Fransa'ya götürecek. Yolu açık olsun. Bugün 23 Nisan olduğu için yetişmedi. Gümrükleme işlemleri pek bugün işlemedi. Öyle arkadaşlar. Soğuk bir İstanbul günü işte. Kış geri geldi sanki. Bir 24 verdim arabaya, takoya. Ondan sonra yola çıktım işte. O yüzden bu saate kaldı. ...24 Nisan... ...akşam kahvaltısı... Şu depoya geldim de... ...evraklarda ve paletlerde bir sıkıntı çıktı... ...o yüzden bugün teslimat yapamadım... ...bu bütün gün bekledim burada... ...bir şeyler atıştırıyorum ve misafirim var... Safir... ...ne buldun lan orada? Neredensin? Sucuk vereceğim sana. Yarına kaldık. Oğlum ne buldun orada? Yakışıklı. Al. Şanslı günündesin ha. Yıllar önce Adana'da evde yaşarken bayağı bir kedi besliyordum. Bahçede, evin içinde. Bayağı 20-30 tane kedi vardı yani. Kediler en çok sevdiğim hayvanlar. İş güç nasıl la? Çoluk çocuk. He? Bayağı acıkmış ya, yazık. Birkaç tane daha vereyim. İşte bizim işte bazen böyle çok can sıkıcı şeyler oluyor maalesef. Yani ilk baş inecek paletleri en arkaya koymuyorlar. En öne koyuyorlar. Ondan sonra yan tarafa aç kapa. Başka yere git yine yan tarafa aç kapa. Yok ya da bütün paletleri indiriyorlar. Ondan sonra geri yüklüyorlar. Yani boş eziyet, yani vakit kaybı. Üşenmekten falan değil yani, eziyettir bu, başka bir şey değil yani. Maalesef bu konuda biraz can sıkıcı şeyler olabilir işte. Normalde bunu arka taraflara doğru koymaları gerekiyorlar. Tamam, yükün dengeli yüklenmesi gerekiyor. Ağırlığa göre yüklenmesi gerekiyor ama ayarlanabilir sonuçta. Ayarlamak isteyen her türlü ayarlar yani. Şimdi uğraş dur. Aç kapağı, oraya git gel. Bütün paletleri indir, bindir. Tekrardan hepsini yerinden oynat. Hadi neyse ki bunlar küçük paletler ve arabanın yarısı dolu. Bazı yüklerde komple dolu oluyor ve her taraf spanzetle bağlı oluyor. İşte o zaman gerçekten işkenceye dönüyor. Burada işte şu paletleri indirdikten sonra sağlık antreposuna gideceğiz. Geçen hafta da gitmiştim. Sağ olun.
Şimdi bu çadırı, ilaveleri kapattım, tenteyi kapattım, işte kapakları kapattım, komple her şeyi kapattım. Yani Dorsey'i tam yola çıkacağım diye evraklarımı almaya giderken bir baktım, bana ne deseler iyi. Bir paleti almayı unutmuşuz. Dedim ben sizin yapacağınız işi. Şimdi tekrardan açtım. Şu önde bir palet var. O paleti gelip almalarını bekliyorum işte. Yabancısı olduğumuz yerde değil yani. Her gün geldiğimiz bir yer burası. Olur, insanlık hali, hatadır falan da benim en çok öfkem aslında bunlara da değil. Yüklendiği yerde yanlış yüklenmesi. Sıralamanın yanlış yüklenmesi. Yazık şimdi bak, unuttular, insanlık hali, eyvallah. Şimdi 2 defa aç kapa şu bu falan filan. Ya sabır. Gerçekten sabır. 25 Nisan pazartesi Perşembe sabahı arkadaşlar, günaydın. Sağlık Lojistik'i tebrik ediyorum. Bir girişimiz var, bir de bir çıkışımız var. Yani 1 saat içinde gümrük de açıldı, teslimatı da yaptım ve çıkış onayımı da, evraklarımı da aldım şükür. Buradaki Anadolu yakasındaki sağlığa ne zaman gelsem böyle hemen kısacık her şeyi halledip çıkıyoruz. Tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkürler. Şimdi istikametimiz, garajımız, bizim garaj da zaten 2 kilometre ileride, şurada, şuranın arkasında. Orada 1-2 işim var bizim garajda, bizim depoda. Ondan sonra gideceğiz. Sancaktepe, Samandıra tarafında başka bir yere daha teslimata, yola devam edeceğiz arkadaşlar. Kürkçünün dönüp dolaşıp döneceği yer Kürkçü dükkanıysa, bir şoförün de dönüp dolaşıp döneceği yer deposudur, garajıdır. Pek dilim dönmedi ama aşktan midem bulanıyor. Daha sabah teslimatlarla uğraştım, daha kahvaltı yapamadım. Bekçi dayı, ne haber la? Dayı az yavaş gidin lan, toz çıkarmayın ya. Alt üst oldu nefes. Açlıktan ölüyorum arkadaşlar, öğle arası. Evrakları teslim ettim. Gümrüğün beyannamenin açılmasını bekliyorum işte. Şu buzdolabımız olmasa doğru düzgün bir yemek yiyebileceğimiz masalık gibi bir yer yok yani arabanın içinde maalesef. Bazı arabalarda var. DAF'la Manda vardı diye hatırlıyorum sanki. Şuradan bir çekmece mi ne bir şey çıkıyordu onlarda. Neyse arkadaşlar, öyle açlıktan ölüyorum. Pidemi paylaşırım ama kolayı vermem, bak söyleyeyim. Ben çok kolaycıyım. Vermem kolayı abi, hiç kusura bakmayın. Pideyi de verebilirim ama. Neyse. Hadi buyurun da öyle bakmayın orada öyle. Asya, sen aç mısın da? He? Asya? Oğlum uyumuş la bu. Neyse, uyanınca sorar. Açsa bir petrole gideriz, mazotunu alırız. Böyle bazen tam yemeğin ortasında aklına bir şey geliyor. Bir şey geliyor ya da biri geliyor. Öyle boğazında kalıyor yani, böyle suratın düşüyor. Çok kötü bir şey la. Neyse. Belki güneş bir gün ikimiz için doğar. Belki korkuları hayallerimiz boğar. O masal günü
geceye kadar susuyorum, susuyorum. Susadıkça yüzün düşer aklıma. Korkar oldum düşlemekten. Adını anarım. ...26 Nisan Cuma. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Beğenleme açıldı. Gümrükleme işlemleri yapıldı. Son kalan 2 paletimi teslim edeceğim buraya. Ondan sonra ki henüz sevkiyatım, görevim belli değil. Bakalım. Ve bugün cuma, şimdi yarın cumartesi bir de pazar var önümüze. Bakalım bir iş düşecek mi? Düşecekse nereye düşecek? Gelişmelerden haberdar ederiz sayın seyirciler. 27 Nisan Cumartesi öğle saatlerindeyiz. Merhaba arkadaşlar. Nasıl malzeme takımım ama takım çantam nasıl, iyi mi? Ne ararsanız var. Bunu Rusya'da almıştım geçen sene. Yani o zamanın parasıyla TL karşılığı olarak 1500 liraya almış olmuştum oradan. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte yolda, sağda, solda gerektiğinde kullanıyorum. Şimdi lazım mesela, kullanacağım. Hatta bakın, gıcır gıcır ilk defa kullanacağım. Ki umarım Allah kullandırtmaz bunu hiçbir yerde bana. Öyle şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Bizim bir tane dorsenin ayağı kırılmış da ayak şeyi. Ayak kolu demiri olur yani, o kırık da. Onu sökeceğim. Başka bir tane dorseden alıp söküp takacağım işte. Öyle bir şeyler yapacağız. Bugün bizim depoda yükleme yapıyorum işte. Burada garajdaki işlere yardımcı oluyorum. Şunu anahtarların yardımıyla şu ayağın kolunu değiştirdik. Kırılmıştı. Başka dorseden alıp başka dorseyi taktım. Kullanılan dorseden alıp bozuk olan kırık ayak kolunu kullanılmayan dorseye taktık. Öyle arkadaşlar. Büyük ihtimalle bugün akşam şeye gideceğim. Edirne Kapıkule sınır kapısını dorse götüreceğim büyük ihtimalle. Buyur abi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü manzarası eşliğinde bir şeyler bahsedeyim arkadaşlar. Şu an istikametimiz Kapıkule sınır kapısı. Yani Türkiye ve Bulgaristan arasındaki bir sınır kapısıdır. Oraya sırtımdaki dorseyi götüreceğim. Orada Abbas abim beni bekliyor. 2 yıl önce de tanışıyorduk Abbas abiyle. Onunla birlikte Irak'a da gitmiştik. Bu dorseyi ona teslim edeceğim. O da sırtındaki dorseyi bana verecek. Ondan sonra sağ salim işte İstanbul'a geri döneceğiz. Ondan alacağım dorsenin teslimatı İstanbul teslimatlı bir dorse. Öyle arkadaşlar. Onun dışında yol üstüne 2 tane arkadaşım var. Onlarla konuştum. Büyük ihtimalle onları da yanımda götürüp getireceğim Kapıkule sınır kapısına. Öyle ikisi de çok sevdiğim arkadaşlarımdır. Onlar da tır şoförü. İşte bakalım
kazasız belasız öyle beraber bir yolculuk yapalım dedik. Şimdi her zaman arkadaşlarımla falan kimse, yani birileriyle görüşme şansım olmuyor pek. Anca işte böyle yol üstüne denk gelirse yani öyle. İşte öyle değerlendirmek istedik. İşte bugün zaten cumartesi gecesi. Yarın da hiç çalışma yok zaten. Öyle işte arkadaşlarımla öyle bir dertleşiriz, bir keyif yaparız, gideriz geliriz diye düşündük. İşte şimdi beni bekliyorlar. Onları alacağım. Ondan sonra gideceğiz, geleceğiz. Ondan sonra onları geri bırakırım vesaire. Öyle arkadaşlar. Falan filan işte ya. Düştük yine bu yola. Bugün bayağı bir dorse yükledim. Yükleme yardımcı oldum diğer şoför arkadaşlarla birlikte. İşte bayağı bir 4-5 tane dorse yükledik yani bugün. Bizim depoda. Öyle işte. Şimdi de bir dorse takası için öyle tekrar edeyim. Kapıkule sınır kapısına gidip geleceğiz. Kapıkule'ye ben en son ne zaman 3 yıl önce miydi 4 yıl önce miydi neydi Murat Lojistik'in kamyonuyla gitmiştim. Oralardaki A101 marketlere sevkiyata çıkıyordum. Bu arada manzara harika. Şu telefonun kamerasına gerçekten hayranım. Şöyle biraz yakından çekeyim. Öyle işte. Arkadaş sağa geç. Ben de buradan güzel güzel sollayayım. Zaten onu geçemeyeceksin. Eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek, eşşoğlu eşek. Bak. Hayır zaten sen onu geçene kadar ben zaten geçeceğim. Neyse. Şimdi sinirlerimi bozmak istemiyorum, keyfim yerinde. Salak salak insanlarla uğraşıyoruz. Öyle dostlar ya. İşte yıllar sonra Kapıkule'ye gidiyorum. Gitmekte bulunmaktayız. Haydi Asya. Kazasız belasız. Evet, Kapıkule sınır kapısına yakın bir parktayız. Dorseleri değiştireceğiz. Eşyalarımızı falan taşıyacağız. Şu tır Ukrayna tırı buraya sıkışmış. Yarım saattir bu tırı buradan çıkarmaya çalışıyoruz. Adama sol diyoruz, sağ yapıyor. Sağ diyoruz, sol yapıyor. Yani bizi dinleseydi, yani beni dinleseydi 2 dakikada çıkmıştı ama yarım saattir uğraşıyoruz. Abbas abim de orada. Öyle işte arkadaşlar. Bizim burada bir yaklaşık şu an 10 tane kadar zaten arabamız var. Sağda solda bizim arabalarda şoförleri de gördüm. Ay gayret çıkacağım bebeğim. Hadi sıkan ya. Ay da güzel bu gece ya. Ve soğuk, hava resmen ayaz var yani. Şükür çıktı ya. Tebrikler, madalya aldınız. Dedim tebrikler, bir madalya versinler bize. Ayaklar yerdeyken plate oturtulmaz. Allah rızası için damat gibi de giyinme artık ya. Hakikaten lan, ne alakası var? Sabah düğünüm var. Çantaya baktın mı? Sabah düğünüm var. Bakacağım Çantayı abi. gördün mü? Bakacağım şimdi abi de. Bu tam kaldırmama rağmen yetişmedi, anlamadım. Neye yetişmedi? Ayaklar sert. Nasıl sen? İndirirken hiçbir şey yok. Nasıl? O yerine getirmemişsin. Şey, Hayır. Yavaş ayarda ben de indirdim biraz. Bu kol bunun orijinali değil. Bak görüyor musun? o tamam fazla kalktığı için öyle. Kol orijinal değil, değiştirmişler. Kısa bu. Yük Emre'nin. Emre mi bakıyor? Ha, Hayır işte. sen ona göre sana numarayı atsın. En fazla işte kim ilgilenirse. Tamam. Belki pazartesi günü görevim dorse değişebilir, biliyorum ben. Ben bilmem ona ben bir şey diyemem. Ben sana söyleyeyim senin haberin olsun. Tamam. Şey yaparım. Yarın Emre'ye mesaj atar söyle. İlk defa kapıyı görüyorum, biliyor musun?
Ben daha önce görmüştüm. Evet arkadaşlar, karşınızda Kapıkule sınır kapısı. Şurada 500 metre ileride. Bulgaristan'a açılan, Edirne'den Bulgaristan'a açılan sınır kapımız. Daha henüz vizem çıkmadığı için ben gitmiyorum tabi. Şimdi geri dönüyoruz kapıdan. Başka bir şoför arkadaşla dorse değişimi yaptık. Yanımda da dingilin biri var. Açlıktan ölüyoruz var ya, açlıktan, uykusuzluktan, yorgunluktan ölüyoruz. Ama şimdi Kapıkule'den, şimdi Edirne'den İstanbul'a dönmemiz şart. Sağ salim bakalım. Bak, Türkiye'ye hoş geldiniz Özgür. Eyvallah. La biz zaten Türkiye'deydik. Yanlış anlaşılma olmaz. Canım bana bana Leyla, kıynamayın bana Leyla, oynamayın Leyla, yüreğimde oh Leyla. Canım bana bana Leyla, kıynamayın bana Leyla, oynamayın Leyla, yüreğimde oh Leyla. Arkadaşımla vedalaştım. Şimdi Anadolu yakasına doğru, Orhanlı'ya doğru, bizim garaja doğru yolculuğa devam arkadaşlar. 24 saattir uykusuz şekilde yoğun bir çalışmayla güne devam ediyorum. Şu an şeydeyiz. Esenyurt işte Beylikdüzü otoban bağlantısındayız. Buralarda yıllarım geçti. Karış karış var ya, İstanbul'u karış karış yıllarım geçti buralarda. Her geçtiğim yerde eski günlerde yaşadığım şeyler aklıma geliyor. Sabahladık bugün de. Buraya kadar Asya'mla geldik. Asya'mın yükü ağır. Sırtında 23 ton var. Bu yokuşta dik zaten. Pazar sabahı, pazar kahvaltıları. Arkadaşlar çok şükür sağ salim Tuzla Orhanlı'daki depomuza geldim. Bir sıkıntı yok şükür. Takograf süremin, yani günlük 9 saatlik sürüş süremin tam 5 dakikası kala park ettim. Hemen dorseyi kestim. Hemen park ettim. Arabayı yatışa aldım. Son dakikada yetiştim. Araya reklam arası girdi. Pardon.
Yüzümden gözümden zaten konuşmamdan anlaşılıyordur. Uykusuzluktan, yorgunluktan, stresten biraz canım çıktı açıkçası. Çünkü 30 saattir falan uyumadım ve çok yoğun bir şekilde çalıştım. Gün içerisinde bizim depoda 5 tane dorseyi yükledim. Dorsenin yüklenmesiyle falan ilgilendim. Ondan sonra seri bir şekilde Edirne Kapıkule'ye gidip geldim. 11 saat içerisinde 9 saatte gidip geldim. Yaklaşık 700 kilometre. Yani bayağı bir iyi bir şey demek bu, bilmeyenler için diyeyim. Öyle işte. Şimdi de artık dinlenme, uyku zamanı. Artık akşam uyanırım falan, anca öyle kendime vakit ayırırım. Sonra zaten yarın pazartesi, yarın da duruma göre, vaziyete göre bakacağız. Arabayı ya 24 saate ya da 45 saat dinlendirmem gerekiyor. Ona da yarın bir bakacağız, duruma göre bir karar vereceğiz artık. Evrilmeyen Adam ve Asya, artık uyuma vakti. Bize iyi geceler dileyin. Ve bana akşam günaydını dileyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir sucuklu yumurta hazırlıyorum. Uyandım. Uçaklar yine kafamıza dolaşıyor. Akşama da şöyle bir tavuk kaynatırım. Orada biraz da sebze, meyvem, bir şeylerim de var. Abur cubur, ıvır zıvır bir şeylerim var işte. Daha uçağımı kaçırdım yine ben ya. Bugün soğuk ama huzurlu bir pazar akşamındayız. Sucuklar yandı. Öyle arkadaşlar. Geç uyandığım için geç uyuyacağım. Öyle takılırım. Yarın da bakalım ne işimiz falan çıkacak. Şimdi kapatalım. Bu şekilde. Yettim gari, dur geldim. Hiç kimse olmadı senin gibi, hiç kimse gelmedi benim, gelmeyecek. İsterdim kalmasın kaldığı gibi, ama onlar yasak bize, keşke hareketi. Kimse olmadı senin gibi, hiç kimse olmadı. Three, two, one.